Mayap a yabak pu. Yabe tala pu king panalangin kaniting misa ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Sardas at Luz Medina and family, Imelda and Clifford Reyumali, Tony and Rose Gopez and family, Aime and Adena David and family, Lisa, Kate and Ram, Anthony Chase Gosun, Katrina Camille Gosun, Bilya Billy Rice and family, Lori Jimenez and family, Fred and Jenny Salalila and family, George and Thelma Lintag and family, Generosa Canlas and family, Rebecca Erese and family, Nick and Jocelyn Timoteo and family, Patricio Di Pontorum Jr. Para king special a intensiones da ri Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Deacon Ellen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Socorro Garma and family, Camille Angelica Nuki, Benedict Gerald Rason, Serena and Patricia Poronda, Romel Lori and Rashid Medina, Kervinel Garcia, Jerome and Patrice Mercado, Arceli Lacap Gomez, Roylin Ann and RJ, Rolly and Eder, Corinne Andreni Montes, Malin Surla, Jovita Masbang, Jason Balagtas and family, Reynaldo Tantomco and family, Finding Good Everyday by Kido. Para king malaguang kapaldanan at kaligtasan da ri Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Melissa Villanueva, Ronnie Reyes, Perry Deirit, Rose Tiglao, Milger and Anthony Tabier, Gilbert Pangan, Neil Tanhueco, Cesar De Jesus, Nora Miranda Dedote, Clarita Dorelio, Irene Autencio, Pauline Deirit, Bernard Reyes, Dodi Timoteo, Geraldine Enriquez, Anthony Azardon, at ding sablang kapatad a masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara, pamilya nang Alfredo Jr. and Amelia Ulian, pamilya nang Bert and Aji Bautista, pamilya nang Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya nang Eusebio at Norma, pamilya nang Andrea David. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meangu na bie, di Manuel, Teresita, Mark Louis, Juanita, Benjamin Sr., Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villa Hermosa, Walt, Federico, Oscar, Estrella, Dr. Kenneth Tristan, Amado Sr., Estela, Narciso, Richard Jules, Cesar Noel, Agaton Consolacion, Eloy Sr., Purita, Virgilio, Melencio, Rosette, Avelina, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Mirna, Cesar, Maria Clarissa, Armando, Raul, Carlita, Adela, Deogracias, Catalina, Julio, Nico, Corazon, Domingo, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Iti ya ing 34 a Domingo ning karaniwan a panaun, ing tauli nang Domingo ning pabanwa tamung liturhiya, ayausan tamung ing Domingo ning Kristong Ari. Sisian tala ngan ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan, paligayan da ka at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, inyang pignasan mung pakit kekami, king ika ing Ari ding sabla at Ginu ring anggang tau, tinubud me kekami i Jesus a Anak mu, ing mapakumbaba nang talasuyu ning kekang lugud, a midaun king bie na babo ning krus, alang-alang king mabilug a ketawan. Pagkaluban mu ke sanang sapat a kasalpantayanan, makabalu ibat kaya na ing pamanyuyu, ya ing pamag-ari, at ing pamiyangpang king bie mi para karing aliwa, ya ing pamagkamit tula at saya, a e na alako kekami ning ninuman. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming i Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, manggaman king alang angga. Amen. Ing Liturhiya ning Amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Kaniting pamanakit a ikit ku king kekaban ning bengi, ikit ke ing metung a kalupa ning Anak ning Tau. Lalapitan na ku, makapadurut ya king biga. Minta ya ketang mabibie kapilan man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang upaya, dangalan, at kayarian, ban ding tau ring sablang bansa, lahi at salita, suyuan de. Ing keyang kayupayan manatili king kapilan pa man, at ing kayarian na e ya miwakasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu mimalan yang sikanan, migbatbat yang upaya. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing yatu matatag ya pundasyun, kapilan man e maugun. Ing trono mu, o Ginu, matatag ya manibat na kantang minuna, at ika, atin na ka bayu pa migmula ing sabla. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. O Ginu, ding kekang kautusan ala lang kayangganan. Ing kekang tuknangan sidsad ya king kabanalan kapilan man. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. I Jesucristo ya ing tapat a saksi, ing pekamumunang dili karing sinubling mebie, at pekapun da ring ari keti king yatu. Kaluguran na katamu, at king keyang kamatayan, timawa na katamu king kasalanan, at gewa na katang lahi ra ding ari at saserdote ban sumuyu king keyang Dios at Ibpa. Kang Jesucristo, uli nita, miyabie ing ligaya at upaya angga king kapilan pa man. Amen. Ya ing daratang babo ring biga, akit de ring sabla, pati na retang tinandus keya. Kumiak la ring sablang bansa ning yatu, uli na ning depat da keya. Iti ya ing katutuan. Amen. Aku ing Alpha at ing Omega, ngana ning Ginung Dios a mayupaya king sabla. Ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning paintungul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Ita ngan pu, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya ing daratang nang kayarian, David a ibpa tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang kinut nang Pilato kang Jesus, "Ika ing ari da ring Judio?" Mekibat ya i Jesus, ngana, "Ibat keka iti, o ating aliwang sinabi keka tungkul kanaku?" Nganang kinut nang Pilato, "Judio ku wari? Ding sarili mung kabalen ampo ring pamuntuk da ring pari, dela da ka kanaku. Nanu wari ing gewa mu?" Pekibat nang Jesus, "E ya para keting yatu ing kanakung kayarian. Nung ing kayarian ku keti ya king yatu, ding kakung talasuyu makilaban la ban e ku miyabie karing Judio. Dapot ing kakung kayarian e ya pin king yatung iti." Nganang Pilato, "Ing buri mung sabian, metung ka ping ari?" Mekibat ya i Jesus, ngana, "Ika ing sasabi na ari ku. Iti ing sangkan nung bakit mibait ku at dinatang keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninumang makapanig king katutuan." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. E makapakibat kanu i Jesus king kutang nang Pilato kaya. Ngana ning kutang nang Pilato kang Jesus, "Ika ing ari?" Ari ka pin? Uling e makapakibat i Jesus, inya itamung sisimba ngening Domingo ning Kristong Ari, itamu kanu king ing makibat kaniting kutang. Wa, ari ya. O yan bali kanu ing papasyag tamu ngening atyu tamu keti king pisamban. Wa, ari ya nga tamu baling makibat para kang Jesus. Asisi me wari kanu i Pilato, nung malilitu ya, nung magugulu ya, nung e ya sigurado, nung mangutang ya, e kanita pa at agyang pa ngeni, asno kanu king karakal ding ari at mamamag-ari. Makalitu, makagulu, makabaligo, e mu balu nung kaninu ka manwala. E mu balu nung ninu ing panusigan mu at nung ninu ing tukyan mu buri. King namung bale, ngana ning tatang karing anak, dito sa bahay, ako ang hari. Pero potang migsalita ne i mudra, i mother, ngana ning tatang, "Yes, darling." Malilitu la, mababaligo la ring anak, ninu pin ing ari king bale. King nang pisamban, ngana ning pari, utus ning pari, e me apakli. Pero potang dintang ya i major benefactor, ngana ning pari, itang buri na nitang benefactor, yang gawan yu pota tumabug ya, e ne mag-donate. King nang dalan, ngana ning driver a mamasada, king dalan, aku ing ari, aku ing king of the road. Tuknang ku nung nukarin ku bisang tuknang, manguldas ku nung nukarin ku bisang manguldas, manyake ku nung nukarin ku bisang manyake, agyang king libutad pa ning dalan, aku ing ari ning dalan. Ngana naman ning driver a makamotor, king dalan aku ing ari. Sumingit ku nung nukarin ku bisang sumingit. Mag-cut ku nung nukarin ku bisang mag-cut. Ala kung sasantuan a traffic. Karakal da reng mamamag-ari at makanyan neng di-differentiate, yayaliwang Jesus ngeni ing pamag-ari na, ngana keng ebanghelyo, e ya makayatu ing pangayari ku. At oyan ing mumunang tuntunan ning kikilalanan tamung Kristong Ari ngeni. E kanu makayatu ing kayang pangaari. Buri nang sabian, e ya aring pangkapangyarihan ing pangayari na, e ya aring pang-ari-arian ing ari na. Ing upaya at sikanan nang Jesus bilang ari, e upaya ning kapangyarihan, e sikanan ning ari-arian. Ing upaya at sikanan nang Jesus bilang metung a yari, lunus ampong lugud. At e la makanyan upaya at sikanan ding aring makayatu, ding aring makapangyarihan, ding aring maari-arian. Keng pakibat tamu ngening wa, ari ya, wa, ari mi ya, metung tamu mu kanu buring sabian. Buri tamu mung sabian, itamung sisimba ngeni, itamu ring magpaulaga king lunus at lugud, keti mu naman king yatu. Agyang mabibie tamu keti king yatu, dapot anti i Jesus, e tamu mu naman makayatu. Ngana pang sinabi keng ebanghelyo, ninumang mabibie king katutuan, ing siwala ku yang kayang damdaman. O yan naman ing kaduang tuntunan ning kikilalanan tamung Kristong Ari. Ing tutu iya ing kayang patutuan, inya ari yang tutu. Ari ya kanung tutu i Jesus kasi ari yang tututu. Ikit ne ing tutu, tituanan na ing ikit na. Ikit ne ing katutuan na ing Dios Ibpa, ala yang kasing para king lugud ampong lunus. O ita tituanan nang Jesus, meging yang malugud at mapaglunus, kalupa na ning Ibpa. Ikit ne ing katutuan na ing tau maulaga ya, migit kaninu man uling pakamalan ne ning Dios a kawangis na. O ita tituanan nang Jesus, deng tuturing nang alang kwenta ning lipunan, ding makasalanan, ila ring kayang pekisuluan, pekyabayan, dininan ulaga. Ikit nang Jesus ing katutuan na ing bie metung yang sagradu, uling inawa ya ibat king Dios, tituanan na ding masakit a mapapatad bie inawa, inulu na la. Ikit ne ing katutuan na ing balayan masira ya istung migkanya-kanya ya, dapot tumibe ya istung mipapaningat ya. Tituanan na, iningat na la detang ausan dang the least, the lost, and the last. Ikit ne ing katutuan na ing balang katau magkamali ya. Pero agyu nang bumawi king kapatawaran, inya tituanan na, at nganang sinabi kang Pedro, 70 times 7 kang mamatawad. Tituanan na, buri nang sabian, binyaya na. Binyaya na kasi nganang sasabi king Ebanghelyo, o yan kasing sangkan, inya mibait ko, inya linto ku keti king yatu. Biyayan ing katutuan, gawan ing katutuan. Unlike Pilato, e ne kalupa i Pilato, e na kalupang Pilato. Ikit nang Pilato ing tutu na i Jesus, kayarap na, inosente ya, ala yang kasalanan. Pero e na petutuanan Pilato. Dapot nang gewa nang Pilato, sinintensya ne, inatulan ne pa muring kamatayan. At o yan ing panagkat na ngening Domingo ning Kristong Ari, kekatamu ngening sisimba. Makiapus kang Jesus, e makiapus kang Pilato, patutuan ing katutuan, biyayan yu ding katutuan. Ikayung kakasal, patutuan yu pin ing katutuan a pisyag yu arap ning altar na till death do us part pin. Ikong pengari, patutuan yu pin ing katutuan na ding beit yu king masala, anak yu la pin. Ikong tatagal, patutuan yu pin karing bobotu ing katutuan a papasyag yu potang mangampanya kayu, e da ko paburen, e ko mipaburen, pagawa da kong tete. Ikeng pari, patutuan mi sana ining katutuan na ilapit da ko pin sa king Apung Ginu. E ya sa gagawan mung pigawa iting katutuan. E ya sa gagawan kalaraman iting katutuan. Ding kekatamu sanang pangaku, e la sa mapapaku. Agyamang mipaku ya kanu king krus i Jesus, pero reng kayang pangaku e la mipaku. Tituanan na la, binyaya na la, gewa na la. At king anti kaniti mu kanung paralan ya, maging tutu ing papasyag ta ngening Domingo ning Kristong Ari. Wa, Ari ya, Ari mi ya i Kristo. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli ning upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kang Kristong kekatamung Ari, ban mamahala ya karing sablang tau kapamilatan ning upaya ning kayang lugud at lunus. Nga tamu ngening manalangin, Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka ban gawan mu keng metung a malayang balayan para karing pamuntuk ding bansa a magdalang lugud at katimawan, at para karetang maging sangkan ning pangawala na niti. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka ban gawan mu keng metung a balayan ding mikakapatad, para karing maglualu king matulid ding aliwa, at para karing maglualu king bukud mung karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka ban gawan mu keng metung a balayan ding talapatutu, para karing Kristianong mabibie king karelang kasalpantayanan at para karing pabustan dang mate ning karelang keyang kasalpantayanan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka ban gawan mu keng metung a balayan ning katutuan, para karetang amanur at dapat malyaring panaligan at para karing magtaksil keka at king metung at metung. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas at Luz, Imelda at Clifford, Ray, Tony at Rose, Jaime at Adena, Lisa, Kate at Ram, Anthony, Chase, Katrina, Camille, Villa, Lori, Fred at Jenny, George at Thelma, Generosa, Rebecca, Nick at Jocelyn, at i Patricio Junior kambe da ring kare-karela ngang pamilya. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan na ning mag-birthday i Cherry. Pagkalam na sa ing special intention da ri Mary Manette, Nelson, Dick at Helen, Ella, Eleanor, Jonel, Pauline, Socorro and family, Camille, Angelica, Benedict, Gerald, Zarina and Patricia, Romel, Lori and Rashid, Curvy, Neil, Jerome and Patrice, Arceli, Rowelyn Ann and RJ, Rolly and Eder, Corinne, Adrian, Malin, Jovita, Jason and family, Reynaldo and family, at ing Finding Good Every Day. Para king speedy recovery, good health at healing da ri Benita, Remigio, Melissa, Ronnie, Perry, Rose, Milger, Antoinette, Gilbert, Neil, Cesar, Nora, Clarita, Irene, Pauline, at i Bernard. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya da ri Ani, Antonio at Josefina, Alfredo Junior at Amelia, Bert at Angie, Imelda at Clifford, Ray, Eusebio at Norma, at i Andrea. At iuli no sana king kayarian na ring kaladua da ri Manuel, Teresita, Mark, Louis, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Rodolfo, Ciriaco, Emiliano Nieves, Perfecto Paz, Jose Trina Perla, Benedicto Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villa Hermosa, Walt, Federico, Oscar, Estrella, Estela, Kenneth, Tristan, Amando Senior, Narciso, Richard, Jules, Sar, Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Senior, Purita, Virgilio, Milencio, Rosette, Avelina, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Mirna, Cesar, Maria Clarisa, Armando, Raul, Carlita, Adela, Deogracias, Catalina, Julio, Nico, Corazon, at i Domingo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginu mi at Ari, kayabe mu kakargan mi ing pusan da ring aliwa, maging mayan sana ing timbang na, uling iti metung yang pusan ning lugud at lunus, bustan mung maging sikanan da ka ngeni at kapilan man. Amen. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, daraun mi ya keka ing sakripisyu kapamilatan na pakikasundu ne ning Anak mu, ing meto ketawan. Pagdala ne sanang pamisan metung at kapayapan ing yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, tilduan meng talapagdaun ning meto yatu ing kekang Anak a Ginu da ring sabla. Linyan me king laru ning kaligayan, tanda ning alang kapupusan mung pamangilala kaya. King gimpanan nang pamagdaun king krus, iya ing dalise talapag-ugne, iya ing ginanap king kaligtasan mi, iya ing sinakup king meto yatu. King kayang pamag-ari king sabla, pepakilala na ing tapat mung karangalan, ban aibie na ing bie mu at layun ayangpang ne keka ing kayarian a alang kapupusan, kayarian ning katutuan at bie, ning grasya at kabanalan, kayarian ning katuliran, lugud at kapayapan. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit ming kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang, babie kapurian keka at ngaming kakanta. Hosanna, Hosanna, kakatas-kataasan. Hosanna, Hosanna, kakatas-kataasan. Nuan yang daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan yang daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-kataasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana dening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, at datang ya pa i Kristo king kawakasan ning panaun. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, at datang ya pa i Kristo king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ing pepalyarian mu kami matang pangtalakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie. Tanggapan mu la sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing Ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Atin tamu pung marriage bonds publication, i Glenn Carlo, anak da ri Domingo at Adorancita Gabiola ning Dolores Homesite Extension 2, kakasal ya keng January 10, Biyernes, king Saint Ignatius of Loyola Chapel, Fort Gregorio del Pilar, Baguio. Manalangin tamu. O Ginu, pigkalub me kekami i Kristo, ing Ari ning sablang lelangan bilang pamangan para king bie alang angga. Saupan mu ke sanang mibie-bie agpang king ebanghelyu na, at dala mu kami king tula ning kayarian na, nung nu ya mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa ning tauling Domingo ning pabanuang liturhiya, meyari ne. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.